Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yog uas tau los saib kuv ntawm no na. Kuv zoo siab tau los ntsib nej rau hnub no na. Ua ntej no kuv yuav los hais rau ob peb los rau peb cov phooj ywg sawv daws thiab rau niam rau txiv uas nyob rau saum fuab saum cua no yom. Hnub no kuv yuav hais txog ob peb lo lus rau peb sawv daws na. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsuas xav tau lub neej zoo kom xws li luag tej xwb puas yog, thiab peb xav tau lub neej kom dawb huv zoo ib yam li luag xwb. Tab sis peb lub neej hluas los kuj zoo tib yam nkaus. Yog vim li cas peb twb ua neej nyob, peb ua neej nyob, peb tsuas paub hnub no xwb yeej tsis paub tag kis yom. Tab sis yog vim li cas peb los tseem muaj txoj kev uas yuav los txiav txiav tej hluas lub neej thiab? Qhov kuv hais li ntawd kuv yeej ntsib los ntawm ntau tus lawm thiab tsis tas li ntawd. Yog vim li cas peb tej laus, thaum ub peb cov laus, peb ua neej, peb niam peb txiv yeej tsis muaj txoj kev yuav los txiav txiav, ces peb sib yuav yeej pheej xwb puas yog? Tab sis yog vim li cas peb cov laus, cov laus nej ho yuav muaj txoj cai txiav txiav li no? Nej xav seb nws puas tsim nyog? Thiab lub neej nws yog peb lub, twb tsis yog tias nej li. Lub neej yog peb lub, lub neej yog peb ua tus xaiv. Txawm hais tias yuav muaj thiab yuav pluag los, txawm koj mus yuav tau tus neeg muaj, koj tus ntxhais koj coj tau mus yuav tau tus neeg muaj, lawv tsev neeg muaj xwb, tshuav nkawd lub neej nkawd tseem yuav rov qab khwv dua txiv, thiab nkawd haj tseem yuav rov qab khwv dua lub neej yav tom ntej uas yog nkawd lub tiag tiag. Tab sis yog vim li cas tseem yuav muaj txoj cai ntawd los txiav txiav li ntawd thiab? Kuv tsis nkag siab nej li. Qhov ib, nej txwv li ntawd rau uas yog cov ntxhais ntawd nyiam tus tub ces nws tseg, yog tias tsis nyiam tus tub es yog tias nws cia li mus noj tshuaj tuag lawm lossis ua ib yam dab tsi, txog qhov txov nws txoj sia, nej cov laus nej ho yuav xav li cas rau nws? Thiab nej puas yuav tu siab? Nej yeej tu siab, nej yeej khuv xim rau qhov nej tu nws loj hlob, loj loj los nej twb tsis tau nws zog noj yom, es nws cia mus ua li ntawd nej ho yuav xav li cas rau nws? Thiab tsis tas li ntawd yom, nej tsis hais tus tub los yog tus ntxhais na, qhov no nej txwv li ntawd yog tias thaum lawv tuag kiag lawm nej xav nws puas tsim nyog thiab? Rau qhov hais tias thaum lawv ua neej nyob nej twb tsis hlub lawv, nej cia lawv ua lub neej txom nyem, nej cia lawv tsis tau tus uas lawv xaiv, es cia lawv twb tuag lawm. Thaum ntawd nej mam los hais tias txawm li cas los yuav yuav es cia lawv, nej mam li yuav nej, es kom sawv rov qab los nrog nej ua neej xwb. Tab sis nws puas yuav sawv tau? Peb ua neej nyob tsuas yog hais tias peb ua neej nyob nws tsuas yog hais tias ib tiam neeg xwb, muaj ib tiam rau yus ua neej xwb, tab sis yog vim li cas nej ho thiaj li txiav txiav li ntawd? Nej yeej paub zoo los sav. Kuv xav na yom, peb haiv Hmoob peb yuav tsum tig coj los xav kom nws tsim nyog, nws thiaj muaj txoj kev ncaj ncees rau peb haiv Hmoob lub neej. Rau qhov hais tias lub neej nws yog hais tias yog yus xaiv, tsis yog tias tej laus lawv yog tus xaiv rau yus, yus yog tus xaiv. Thiab tsis tas li ntawd peb cov tub ntxhais hluas los nws kuj tib yam nkaus na. Yog vim li cas tsis tau tus peb hlub xwb peb ho yuav tuag? Peb tsis tsim nyog yuav los ua li ntawd li. Rau qhov hais tias peb xav hais tias peb tuag lawm nws yuav tas no los, thiab peb tuag lawm peb yuav dim txoj kev lwj siab no los. Peb tuag lawm nws tsis yog li ntawd. Peb txov peb txoj sia, luag mus txog hauv dab teb luag haj tseem yuav rau txim rau peb haj yam hnyav tshaj thaum peb ua neej nyob saum no na. Thaum peb ua neej nyob, peb yeej tau zoo tab sis thaum peb tuag lawm nws tsis yooj yim li peb lub siab xav. Yog vim li cas peb ua neej nyob es lub neej ho yuav zoo li no? Peb ua zoo sav tso na, thiab peb lub neej, peb cov tub ntxhais hluas uas yog txheej nim no na, lawv txheej laus xwb twb tau lawm, yog li cas peb tsis yuav coj tus yam ntxwv zoo ib yam li lawv thiab? Yog li cas peb lub neej na, nws yog peb xaiv na. Txawm tias peb tsis tau tus peb hlub los peb tsis txhob tuag, qhov tuag ntawd nws tsis zoo rau peb. Peb xav hais tias tuag lawm nws yuav dim thiab yuav tau kev kaj siab no los? Nws tsis zoo li ntawd cov phooj ywg sawv daws. Peb tuag lawm ces nws tas li xwb ntag, nws tsis muaj qhov tseem ceeb rau peb thiab. Peb tuag ces nws yeej tas dawb xwb os, tsis muaj txoj hau kev rau peb. Peb ua neej nyob es nej xav li ko es nws yog qhov zoo no los? Yog tias xav li ko, kuv no ib tug twb yog tus uas yuav ua li ntawd thiab. Tab sis yog vim li cas? Thov peb txiav txim siab thiab peb xav kom zoo tso na, peb mam li ua tej yam ntawd. Rau qhov hais tias txaus yus txoj sia nws tsis yog ib qhov yooj yim rau yus, nws ib qhov nyuaj tshaj plaws rau yus. Yus txaus yus txoj sia nws tsis zoo rau yus na cov phooj ywg sawv daws. Thaum kuv hais li ntawd los kuv yeej pom ntau tus thiab, kuv yeej pom ntau ntau tus uas lawv tso tuaj rau saum huab saum cua na. Thaum ua neej nyob txwv txwv tsis pub sib yuav no, tab sis thaum tuag kiag lawm, koj hu npaum cas koj quaj npaum cas los luag yuav tsis sawv los nrog koj ua neej ntxiv lawm. Luag lub cev luaj ib pag av lawm ces tas mus li lawm xwb na. Vim tsis muaj hnub uas yuav rov qab pom, pom ces tsuas yog tias thaum yus txoj sia tu es yus pom luag ib yam li thaum luag pom yus xwb. Yog hais tias tsis li ntawd ces yuav tag nrho ib sim na, yuav tsis muaj ntxiv na. Nej hais puas yog li ntawd cov phooj ywg? Peb ua neej nyob es yuav tsum muaj txoj kev ncaj ncees rau peb ua neej thiab, thiab peb yuav tsum hloov li lwm haiv neeg. Tau lwm haiv neeg luag muaj kev vam meej los luag tsis zoo ib yam li peb haiv neeg Hmoob yom. Luag muaj txoj kev thaj yeeb, muaj txoj kev xav. Luag tej ntxhais tej tub, lawv yuav yuav leej twg los nyob ntawm lawv, tsuas yog lawv lub neej xwb, tsis yog yus lub. Yus tsis muaj txoj cai yuav mus txwv li ntawd yom. Peb yuav tsum saib lawv ua neej thiab, peb thiaj li caum tuag luag. Peb lub neej Hmoob saib li no, nws tsis tau tsim nyog yog ib lub neej zoo tiag tiag. Peb yuav tsum muaj txoj kev xav thiab thim xav hloov peb tus cwj pwm, hloov peb lub neej. Tam sim no teb chaws twb vam meej zuj zus lawm, yog vim li cas peb lub neej peb ho tsis hloov raws li lub ntiaj teb? Peb yuav tsum hloov. Tam sim no lub neej no nws twb ze ze lub sij hawm yuav kawg lawm. Yog vim li cas peb ho tsis xaiv txoj kev zoo, peb ho yuav xaiv txoj kev phem los ntau zuj zus xwb? Peb lub neej na, peb ua neej nyob na, tsis yog hais tias paub hnub no xwb puas yog, tag kis peb twb tuag lawm los peb yuav tsis paub no. Tab sis yog vim li cas peb thiaj li cov ua li ntawd rau peb tus kheej, ua li ntawd rau peb cov me tub me nyuam? Nej xav li ntawd nws puas tsim nyog kwv tij Hmoob? Peb lub neej Hmoob yog lub neej uas poob qab txom nyem tshaj plaws, tsis muaj leej twg uas yuav los paub txog peb ib yam li peb haiv neeg Hmoob yom. Tab sis peb yuav tsum tau hloov peb tus cwj pwm, hloov peb lub neej na. Yog tias peb tsis hloov li no xwb, Hmoob yeej tsis muaj vam meej ib zaug li os kwv tij. Tau kuv hais li ntawd, hauv kuv lub neej na nws twb zoo li ntawd, tab sis mas txawm kuv tsis hais los nej yeej to taub sau txog nyias tus kheej thiab nyias lub neej zoo yom. Peb ua neej nyob es thov kom peb sib sib hlub na, thiab kuv thov kom peb ua lub neej nyob muaj txoj kev hlub, tsis txhob muaj txoj kev txiav txiav li yav tag los lawm na. Rau qhov hais tias kev txiav txiav nws tsis yog ib qho zoo rau na. Koj txiv ntau lawv tuag ntau no ho, Koj tsis ntse koj kav tsij sim mas kwv tij. Peb lub neej na, peb yuav tsum hloov thiab thiaj li tsim nyog na. Thiab lub teb chaws no twb vam meej zuj zus lawm, peb yuav tsum tau hloov. Yog peb tsis hloov, peb lub neej zoo li no xwb, nws yuav mus tsis tau na. Tiam no twb yog 2020 lawm puas yog? Kev teb chaws nws twb vam meej zuj zus lawm, kev phem nws kuj huam loj zuj zus lawm thiab. Tab sis peb yuav tsum tau hloov, peb lub neej peb yuav tsum tau hloov na kwv tij na, cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob lub qab ntuj yom. Txawm hais tias kuv hais tau tej yam uas siab cov phooj ywg sawv daws thiab siab rau nej ua txiv los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tsuas yog ib tug neeg uas dog dig xwb yom, thiab kuv tsuas yog ib tug neeg uas saib zoo li cov laus hais yog ib tug me nyuam yaus xwb, tsis paub dab tsi. Tej yam uas hais lus siab nej los thov nej zam lub txim pub rau na. Ua tsaug uas nej tseem los saib kuv zaj video no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb lub neej Hmoob peb yuav tau hloov na. Yog tias peb tsis hloov, peb coj li no xwb, nws yuav tsis zoo rau peb. Thiab yog peb tsis hloov, peb ua li no xwb, nws tsis tsim nyog. Rau tub ntxhais hluas lub neej nim no, yog lawv xaiv, nws yog lawv xaiv xwb, yus tsis muaj cai yuav mus txwv txiav lawv na. Yog hais tias yus txwv txiav lawv, lawv sib nyiam no ces kuj zoo, yog tias lawv tsis sib nyiam ces lawv yuav txov lawv txoj sia los kuj muaj. Ib yam li pog tau hais yom, thaum yus txov yus txoj sia lawm, nws yuav sawv tsis tau rov qab los nrog ua neej na. Ces kuv tsuas ntsib nej li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias peb lub neej Hmoob peb yuav tau hloov na. Kuv tsuas ntsib nej li no xwb, ua tsaug, nyob zoo nej.